Os solpores do outono, as nubes baixas e a néboa. Nin sequera os eólicos consiguen menguar a beleza da paisaxe.